Hello bairok bahai tongbai kaklai joto kahamna tongna ani tini ni video norok joto no desha haina hailam sogo bairok kai jeng tini o video nailainai kokborok most emotional music video kai 2020 o kokborok emotional video ni bisingo top 5 o bobo video tong jeng kaham ke silainai ke norok bo saimana bagai video no skip khayawai puilani simi paithak jora naidi bairok hingke fari video start khaya sakang hingke norok tok ban channel subscribe khaya hingke subscribe khidi te amoni gana o bell icon tongo naidi amo click khaina di hingke ang jepro kata update video riwo obo haite bo norok joton se sangnai mana bagai bairok phaidi hingke bisi kok salaiwi video start khaina ona kok hingkai norok o video ni bisingo bo video no bisi emotional ongjaka video naibai tolao comment khaisari Puila ham jang mania no gai ni ham jang manoang muk thang go manai nung boda bui ni hai unglang nung boda bui ni hai unglang suka nung babiang kema ui tangka ring horbo khnaya busuk hakcha lung tangka kok ton bo shoguya boro ba thayungka Asugde nini obkhau anono pogui bathangkha jadu hnuinu lobui ringma muito dekhao kurekha nulaya shiksha roma lomong de tong kho ani bag tur khe beba thang khna mu ku mu hujagai nini ani ko thoma ba ashik den kha tang ri chale thang kha ning ang bay o ani chukuno maya hne ke shabo nini khaba keri khada maya hne ke shabo nini hingke bairok paithako teisa kok hingkai norok o video ni bisingo bo video no bisi emotional ongjaka tolao comment khaisari